Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Эфирта Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӳлмере сарӑ ылтӑн. Республикӑри 17 районта вырма ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатас тесе Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви хӗрӳ лини ирттерчӗ. Тимӗр урхамахӑн кун-ҫулӗпе паллашма Шупашкарти шкул ачисем тӗп хулари трактор музейӗнче пулчӗҫ. Кӑларӑма уй-хир хыпарӗсенчен пуҫлатпӑр. Республикӑри 17 районта вырма ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пурӗ 300 пине яхӑн гектартан тӗш тырӑ ҫапса илмелле. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 3315 гектартан тыр-пул пухса кӗртнӗ. Вӑтамран тухӑҫ кашни гектартан 28 центнера яхӑн. Пысӑк кӑтартупа Патӑрьел районӗ палӑрать. Тухӑҫ пӗр гектартан 44 центнер. Кӗрхи ака валли ҫӗрсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӑл хальлӗхе 52 000 гектарпа танлашать. 2015 ҫулта ял хуҫалӑх предприятисем 82 000 гектар кӗрхи тырӑ акса хӑварнӑ. Хуҫалӑхсем хӗл каҫмалӑх выльӑх апачӗ те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗ тӗлне республикӑри хуҫалӑхсем 91 000 тонна утӑ, 191 000 тонна яхӑн сенаж, 26 000 тонна силос хатӗрленӗ. Пӗр мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫне 17 центнера яхӑн апат пухса кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӗмпӗрте Атӑл Янцзы Канашӗн пӗрремӗш ларӑвне хутшӑнчӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич тата Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн членӗ Ян Цзэчи ертсе пычӗҫ. Тӗлпулу тӗллевӗ Атӑлҫи округӗнчи регионсем тата КНРти Янцзы шывӗн аялти тата вӑтам юхӑмӗсен хушшинчи ҫыхӑну йӗркелесси. Паян Раҫҫейри тата Китайри регионсем пӗр-пӗринпе вӗрентӳпе культурӑра тачӑ ҫыхӑну йӗркеленӗ, пӗлтерчӗ Михаил Бабич. Пӗрле пурнӑҫлакан инвестици проекчӗсем тытӑ май вӗсем 60 ытла. Ян Цзичи палӑртнӑ тӑрӑх, Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе Китай провинцийӗсен ӗҫтешлӗхӗ пур енлӗн вӑй илет. Ӗҫ кӑтартӑвӗсем те лайӑх. Чӑваш Ен Янцзы тӑрӑхӗнчи регионсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑну тытни ҫинчен пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каласа пачӗ. Ҫак ҫыхӑну икӗ еншӗн те социаллӑ экономика аталанӑвне хӑват пама пултарать. Тупӑшлӑ условисем йӗркелессипе ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унтан Чӑваш Ен Чунцин хулипе тата Сычуан провинцийӗпе ҫыхӑну тытмалли килӗшӳ алӑ пусрӗ. Вӗренӳ организацийӗсем туслӑ ҫыхӑну йӗркелерӗҫ. Михаил Игнатьев пирӗн республика ҫыннисем Китай историйӗпе тата культурипе кӑсӑкланнине пӗлтерчӗ. Никита Печурин ӗҫтешӗмӗр пирки аса илтерчӗ. Пирӗн республикӑра тӗнчипе паллӑ компанисем ӗҫлени ҫинчен каларӗ. Чӑваш Ен конкуренцие аталантарма пулӑшас енӗпе регионсен рейтингӗнче улттӑмӗш вырӑнта, инноваци енӗпе саккӑрмӗшӗнче пулнине пӗлтерчӗ. Унтан вара Михаил Игнатьев тата Аньхой провинцийӗн кӗпӗрнаторӗ Лю Ли Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Китайри Аньхой провинцийӗн халӑх правительстви суту-илӳпе экономика, ӑслӑлӑхпа техника тата гуманитари енӗпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Китай Халӑх Республикин Аньхой провинцийӗн делегацийӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Вӗсем Кӳкеҫре вырнаҫнӑ Иакин Бичурин музейӗнче, тӗп хулари культура, сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ учрежденийӗсенче пулса курнӑ, вӗсен аталанӑвӗпе паллашнӑ. Чӑваш Республикин Правительство пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан экономика министрӗ Владимир Аврелькин хӑнасене презентаци мелӗпе Чӑваш Енӗн инвестици малашлӑхӗ пирки каласа панӑ. Республика Правительствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри ют ҫӗршыв инвесторӗсене Чӑваш Енре ҫул уҫса парасси. Ҫавна май экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Чӑваш Республикинче пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Министерствӑсемпе ведомствӑсенче ӗҫлекенсем республикӑри мӗнпур хулапа района ҫитсе килчӗҫ. Аякра вырнаҫнӑ ялсенчи халӑхпа тӗл пулса калаҫрӗҫ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Хальхинче тӳре-шара халӑха Чӑваш Енӗн 2017, 2019 ҫулхи бюджетне калӑплас ыйтусемпе паллаштарнӑ, ҫынсен сӗнӳ-канашне итленӗ, тӗп финанс документне хатӗрленӗ чухне шута илме палӑртнӑ. Тепӗр пысӑк ыйту – иккӗмӗш ҫур ҫулта коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем. Аса илтеретпӗр, утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче электроэнерги, ӑшӑ тата сивӗ шыв, ҫуртсене хутса ӑшӑтас хаксем улшӑннӑ. Ҫавна май пӑшӑрханакансен йышӗ ӳснӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре ҫеҫ, утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Информаци ушкӑнӗсем халӑха ӳсӗм пирки тӗплӗнрех ӑнлантарса панӑ. Инкек куҫа курӑнса килмест, анчах та асӑрхаттарни ытлашши пулмӗ. Информаци ушкӑнӗсем пушар тухасран тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнмаллине, шыв хӗрринче асӑрхануллӑ пулмаллине, пурнӑҫа страхламаллине аса илтернӗ. Уй-хир ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те хускатнӑ. Чӑваш Енри 18 пине яхӑн пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемье коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма патшалӑх пулӑшӑвӗ илӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсрӗҫ. Ҫавна май субсиди калӑпӑшӗ те ӳсет. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх пулӑшӑвӗ парас тӗлӗшпе республика правительстви хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Светлана Илларионова вунӑ ача амӑшӗ. Тӗпренчӗкӗсене вӑл пӗччен ӳстерет. Темиҫе ҫул каялла хула администрацийӗ хӗрарӑма пӗр ҫуртра тӑватӑ хваттер панӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлевӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Нумай ача амӑшӗ ҫӑмӑллӑхпа кӑмӑллӑ. Ҫавна май ҫемье бюджетне перекетлеме май пур. Аса илтеретпӗр, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсем коммуналлӑ пулӑшушӑн ҫемье бюджетӗнчен 22% ытла тӑкаклаҫҫӗ пулсан, вӗсем патшалӑхран субсиди илме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак мелпе Чӑваш Енре 18 пине яхӑн ҫемье усӑ курать. Республикӑра пурӑнакансене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме 246 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх, 138 миллион тенкӗ социаллӑ пулӑшушӑн тӳлеме кайнӑ. Чӑваш Ен Правительствинче палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмӑллӑхпа ҫемьесем туллин усӑ кураҫҫӗ. Енчен те кирлӗ пулсан, бюджетран хушма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем юлашки вӑхӑтра патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсене ытларах чухне электронлӑ майпа илме тӑрӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен органӗсене ҫур ҫулта электронлӑ майпа 17 пине яхӑн ыйту килнӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри ӗҫченӗсем патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе ҫыхӑннӑ хӗрӳ телефон линийӗ ирттерчӗҫ. Йӗрке хуралҫисемпе калаҫмалла-и, автомобиле техосмотр кӑлармалла-и, сунара тухмалли пӑшал валли лицензи илмелле е паспорт саккас памалла-и? Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан пӗрлӗхлӗ порталта тума пулать. Чӑваш Енри ШИМ ӗҫченӗсем вӗсенчен вӑтӑрӑшне электронлӑ формата куҫарнӑ ӗнтӗ. Полицире пӗлтернӗ тӑрӑх, ку мелпе усӑ курни чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет, черетсем тӳрех чакнӑ. Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене йӗрке хуралҫисем хуравларӗҫ. Чи анлӑ сарӑлнӑ ыйтусем тӗрмере ларнипе ларманнине ҫирӗплетекен справка, ют ҫӗршывсене тухса ҫӳремелли паспорт илесси тата водитель удостоверенине улӑштарассипе ҫыхӑннисем пулчӗҫ. Алена Алтухова, Сергей Адушкин, Республика. Пултӑран, те курӑк, те йывӑҫ, те хӑрушӑ биологи хӗҫ-пӑшалӗ. Сӑмах яшкана яракан ахаль пултӑран пирки мар, ҫул хӗррипе тата усӑ курман уйсенче ашкӑрса ӳксекен ҫӳллӗ те ултавлӑ курӑк ҫинчен. Хӑйне евӗрлӗ ӳсен-тӑран мӗнле сиен кӳнипе пирӗн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Сосновский ячӗллӗ пултӑран Чӑваш ҫӗрне иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче ҫитнӗ. Малтанах ӑна уйсенче акса силос туса выльӑха ҫитернӗ. Анчах вӑхӑт иртсен ӳсен-тӑран сывлӑхшӑн тата ҫут ҫанталӑкшӑн наркӑмӑшлӑ, сиенлӗ пулнине тӗпчесе палӑртнӑ. Ӑна ӳстерме пӑрахнӑ, анчах курӑк питӗ тӳсӗмлӗ пулнӑран ӑна пӗтерме питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ вӑйлӑ агрессор пек ӗҫлет. Ун вӑррисем ӑшӗнче тӗрлӗ эфирный ҫусем пур. Ҫавсем ытти курӑксене ҫитӗнме памаҫҫӗ. Хӑйӗн чечекӗсем питӗ нумай вӑрӑ туса параҫҫӗ. 20 пин таран. Вӑррисем пӗр ҫултах шӑтса тухмаҫҫӗ, хуллен-хуллен шӑтса пыраҫҫӗ. 3 метр таран ӳссе ларма пултарать ҫак курӑк. Пултӑрана тӗкӗнсен вӑл ӳте пӗҫертсе ярать. Анчах ҫын кун ҫинчен вӑхӑт иртсен ҫеҫ пӗлсе илет. Ӳте ҫуса илсе пӗрремӗш пулӑшу пама пенициллин, марганцовка е спиртлӑ растворпа сӗрмелле. Ультрафиолет пайӑркисен витӗмӗпе пултӑран сӗткенӗпе тусанӗ ӳте пӗҫертсе ярать. Алӑ-ура ҫинче пысӑк хӑмпӑллӑ шыҫӑсем тухса лараҫҫӗ. Куҫа лексен вара суккӑр тӑрса юлма та пулать. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх сипленме темиҫе уйӑх кирлӗ. Ача-пӑчасем пӗлмесӗр ҫавсен ҫине кӗрсе каяҫҫӗ, выляҫҫӗ. Мӗншӗн ҫулҫисем сарлака, хитре, чечекӗ те хитре, тем пысӑкӑш зонтикӗ тӑрать. Ҫавӑнпа та ачасене ӑнлантарас пулать. Вӑл курка ан тӗкӗнччӗр, вӑл питӗ хӑвӑрт пӗҫертет, ҫунтарать. Ҫумкурӑка пахчара е кил-ҫурт таврашӗнче асӑрхасан чечеке лариччен тымарӗпе кӑларса пӑрахмалла. Йышлӑ ӳснӗ вырӑнта ӑна химикатсемпе е ҫунтарса, ҫулса пӗтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Олег Якимов. Республикӑра черетлӗ чӗрӗ урок Трактор историйӗн музейӗнче иртрӗ. Кунта ачасене авалхи техникӑпа паллаштараҫҫӗ, историне те аса илтереҫҫӗ. Музейре 5000 яхӑн экспонат вырнаҫнӑ. Авалхи йывӑҫ сухаран пуҫласа хальхи вӑйлӑ та хӑватлӑ тракторсем таранах. Кунта раритетлӑ машинӑсене Совет Союзӗнче тата ют ҫӗршывсенче тунӑскерсене курма пулать. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян тесен паян ҫула тухма хатӗр. Чи аслӑ трактор – 90 ҫул каялла Сталинград хулинче туса кӑларнӑ Фарзон Путиловец. Халӗ вӑл ачасене йӑпантарать. Юлашки вӑхӑтра музей ӗҫӗнче те ҫӗнӗ улшӑнусем пулса пыраҫҫӗ. Ак ҫак термин те чӗрӗ уроксем тени вӑл анчахрах пулса кайрӗ ӗнтӗ. Ҫак мӗне пӗлтерет ӗнтӗ вӑл? Ҫак музей майӗсемпе ачасене татах та ҫак професси ӗҫӗсем патне, рабочи профессисем патне татах та ҫывӑхлатасси пирки. Ҫакна кӑҫал март уйӑхӗнче пирӗн республикӑра тума пуҫларӗҫ. Трактор истори музейӗ те ҫакӑ проекта кӗме кӗчӗ темелле ӗнтӗ. Ачасем вара хӑйсен аллипе тӗрлӗ деталь ӑсталама пултараҫҫӗ. Тракторсем ҫине хӑпарса ларма та ирӗк параҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Чӗрӗ урока хальлӗхе 2000 ача килсе курнӑ. Кунта нумай тракторсем, мана питӗ килӗшет. Ҫак кану ачасемшӗн усӑллӑ та кӑсӑклӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.